Сихри даръяларға күмелә. Өҙөлөп тә һайрай һандуғасмы, көмөш сыңдарымы түгелә. Уралымда үҫкән ошо ҡурай урай-урай күпме илдәрҙе, киң залдарын алҡыштарға сорнап, үрә баҫтырманы көндәрҙе. Үҙе ябай бер үҫемлек кенә, үҙе эйә сикһеҙ тылсымға. Обладатели гран-при открытого городского конкурса кураистов имени Адигама Искужина Идель Аралбаев, Юнир Сагинбаев, Шамиль Кусямишев и победитель конкурса 2025 года Вафа Мавлиев. Добрый день, дорогие друзья! Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар, һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар. Мы рады видеть вас всех в этом зале, ведь все мы и каждый из нас именно здесь и сейчас становимся участниками необыкновенного праздника. Бөгөн беҙҙә бик мөһим, бик әһәмиәтле, бик уникаль байрам, Ҡурай көнө. Праздник нашего родного и такого любимого инструмента. Год назад, 10 октября 2024 года, глава Республики Башкортостан Радий Фаритович Хабиров подписал указ, согласно которому появился новый праздник – 10 октября, День Курая в Республике Башкортостан. В том же 2024 году, в апреле, по указу Радия Фаритовича был создан государственный ансамбль кураистов Республики Башкортостан. Һис шикһеҙ, Ҡурай көнө байрамы Башҡортостаныбыҙ өсөн иң мөһим көн. Республика көнө алдынан билдәләнеүе лә символик мәғәнәгә эйә. Позвольте нам от всей души поздравить вас с наступающими праздниками и пожелать великому Башкортостану и каждому жителю здоровья и благополучия, счастья, процветания и мирного неба над головой. Байрам менән, дуҫтар! Ҡурай ул музыкаль инструмент ҡына түгел. Ул республикабыҙҙа һәм унан ситтә йәшәгән һәр кемгә билдәле. Ҡурай моңо күп быуаттар дауамында яңғыраны һәм бөгөн ул, ниһайәт, бөтә донъяға билдәлелек яуланы. Дорогие друзья, на сцене заслуженный коллектив Республики Башкортостан, Народный оркестр башкирских народных инструментов «Тамьян». Ҡурай бик боронғо уйын ҡоралы. Археологик ҡаҙыу эштәре барышында табылған был типтағы ҡоралдар беҙҙең эраға тиклем икенсе, дүртенсе быуаттарға ҡарай. Ә улар тураһында тәүге яҙма һылтанмалар 13-нсе, 14-нсе быуаттарҙа барлыҡҡа килә. Ҡурайҙың барлыҡҡа килеүе башҡорт халыҡ ижадының күп кенә әҫәрҙәрендә осрай. 19-нсе, 20-нсе быуаттарҙа яҙып алынған. Кураисты в древности, как и сейчас, не просто музыканты, но и рассказчики. С каждой мелодией была связана легенда, которую музыкант должен был донести до слушателей перед началом игры. А иногда люди сами догадывались, о чем он играет. Звуки курая в сочетании с голосом музыканта могут поведать о многом. Шуғалыр ҙа ҡурайсылар ҡурайҙы һәр ерҙә, байрамда ла, яуларҙа ла йөрөткәндәр. Башкирская народная мелодия «Марш Наполеон Бонапарт» в исполнении Народного оркестра башкирских народных инструментов «Тамьян» и преподавателей по классу курая детских школ искусств и детских музыкальных школ города Уфы. Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында 112-нсе башҡорт дивизияһы һалдаттары бәреп төшөрөлгән немец фашист самолеттарының ҡорос һәм баҡыр торбаларынан инструменттар эшләйҙәр. Ә бөгөн махсус хәрби операцияһы һалдаттары әсирлеккә алынған НАТО техникаһының бер компонентынан ҡурай эшләп хәрби дан музейына бүләк иткәндәр. Курай во все времена поддерживал наших бойцов и связывал невидимой нитью с домом. Звуки курая слышны на передовой и сейчас. А здесь, в тылу, очень многое делается в поддержку участников специальной военной операции и членов их семей. И, конечно, звучат слова поддержки. На сцене волонтер, настоящий талисман для участников специальной военной операции с позывным «Коса», который ей присвоили наши бойцы. Встречайте, Полина Дудко. Будь уверен, боец, будь уверен, родной, миллионы сердец в это время с тобой. Чей бы ни был ты сын, чей бы ни был ты брат, миллионы сердец вслед молитвы твердят. Чей бы ни был ты муж, чей бы ни был отец, ждут с победой тебя миллионы сердец. И когда ты ведешь сокрушительный бой, миллионы сердец бьются рядом с тобой. Но если настигнет тебя злой свинец, на минуту замрут миллионы сердец. Без сомнения, боец, и гордясь, и скорбя, миллионы сердец будут помнить тебя. Бөйөк Ватан һуғышы осоронда мәшһүр композиторыбыҙ Заһир Исмәғилев ижад иткән Шайморатов генерал йыры бөйөк еңеүгә әйҙәһә, ул бөгөн дә махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы егеттәребеҙгә рухи терәк, еңеүгә маҡсат булып яңғырай. Сәхнәлә Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Радмир Хәсәнов. Заслуженный артист Республики Башкортостан Радмир Хасанов. Ябай ғына көпшө, ҡарап торһаң һыныр кеүек алһаң ҡулдарға. Оҫтаһының әгәр ҡулы тейһә, әйләнә ул серле ҡурайға. Стан твой тонок, а дух непокорен, взгляд с волнением направлен вперед. За тобою и степи, и горы, и великий башкирский народ. Йола буйынса ҡурай ирҙәр уйын ҡоралы тип һаналған. Әммә тарихта ла башҡорт халыҡ фольклоры легендаларында ҡурайсы ҡыҙҙар булған. Ҡурайҙа уйнағанда көйҙө тойоп уйнарға кәрәк тиҙәр. Әгәр ҙә ул ҡабул итһә, йәне насыр, йыуата ла, илһамландыра аласаҡ. Так считает студентка Уфимского государственного института искусств имени Загира Исмагилова Аделина Гумерова. Встречайте! Ҡайҙа башҡорт, шунда ҡурай, тиелә башҡорт халыҡ мәҡәлендә. Бөгөн ҡурайсылар башҡарыуында боронғо һәм заманса көйҙе, көйҙәр яңғырай. Һәм был тауыш һоҡландыра һәм мәңгелеккә әсир итә. Курай был неотъемлемой частью культуры века назад и остается сейчас, а звуки известных мелодий прекрасно сочетаются с современным творчеством, объединяя жанры и направления. На сцене народный артист Республики Башкортостан Расуль Карабулатов и Народный театр танца «Виктория». Башҡортостандың халыҡ артисы, эстрадабыҙҙың легендаһы Рәсүл Ҡарабулатов һәм Виктория халыҡ бейеү театры. Дорогие друзья, вас приветствует народная артистка Республики Башкортостан Алена Завьялова и многократный победитель международных конкурсов Юлай Касимов. Лети, перышко, через полюшко, смахни перышко, мое горюшко. С моего лица смахни пылюшку, обратися, стань моим крылышком. Мне бы крылышки, как у сокола, мне бы силушку, как у камушка, мне бы братушек, как у деревца, мне бы жизнюшку с нового венца. Не лежать бы мне в чистом полюшке, не смотреть бы мне в небо в облачка, не просить бы мне легко перышко, да отогнать, смахнуть мое горюшко. Лети, перышко, через полюшко, смахни перышко, мое горюшко. С моего лица смахни пылюшку, обратись и стань моим крылышком. Лети, перышко, лети через полюшко, лети, лети, перышко, лети через полюшко. Башҡортостан иҫ киткес һоҡланғыс төбәк. Бында бормалы йылғалар һәм ғорур тауҙар, уңдырышлы үҙәндәр һәм шарлауыҡтар, матур тәбиғәт һәм заманса ҡалалар. Халыҡта шундай әйтем бар: Башҡортостан Рәсәйҙең ынйыһы. Бик матур һүҙҙәр. Вот и мелодии Курая такие же, разнообразные и великолепные. 130 лет назад была впервые записана песня «Таштугай», и все эти годы она остается популярной и любимой всеми. История любви, красивая и грустная, настоящая. История, которая отзывается в сердце. Башҡорт халыҡ көйө «Таштуғай». Сәхнәлә Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Заһир Шаяхмәтов. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Заһир Байыҡ. Ыҙғырт ҡурай үткән ҡайғыларҙы, өҙҙөрт ҡурай йөрәккәй ҡылдарын, һиҙҙерт ҡурай ҡайнар тойғоларҙы, һөйҙөрт һөйләп башҡорт моңдарын. Килде заман, инде шатлан, ҡурай, йәмле тауышың илгә яңғыраһын. Ҡыуанып китһен урман, сәхрә, туғай, буҙ турғайҙар ҡыуанып һайраһын. Уйна, ҡурай, күктән йәм шаулаһын, нур яйнаһын баштар өҫтөндә. Пой, Курай, чтобы свет красоты залил прошлого страшные тени, чтоб родились на камне цветы, украшая наш праздник осенний. Пой, Курай, от утра до утра, гордо, звонко, заливисто, смело наступила такая пора, что людская душа зазвенела. Дорогие друзья, вас приветствует подрастающее поколение, детско-юношеский сводный ансамбль кураистов города Уфы. Детско-юношеский сводный ансамбль кураистов города Уфы. Дорогие друзья, вас приветствует уфимский ансамбль песни и танца «Мирас». Салауатҡа дан! Уфимский ансамбль песни и танца «Мирас». Курай, ты символ наш и наша вера, ты наша гордость, ты республики душа, ты память предков и наследие поколений, и пусть в веках звучит мелодия твоя. Ҡәҙерле дуҫтар, беҙҙең байрам концерты аҙағына ла яҡынлашты. Башҡортостан Республикаһы көнө һәм Ҡурай көнө байрамдары уңайынан әҙерләнгән сарала беҙҙең менән бергә булыуығыҙға бик шатбыҙ. Сихри, моңло, серле Ҡурай иленә бергәләшеп барып ҡайттыҡ. Помнить о корнях своих и смело смотреть в будущее, пожалуй, это самый правильный рецепт достойной жизни человека. Тыуған илдең тарихын, мәҙәни мираҫын онотмағыҙ һәм һаҡлағыҙ. Ихлас күңелдән һеҙгә именлек, ныҡлы һаулыҡ һәм тыныслыҡ теләйбеҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем, дуҫтар, һау булығыҙ! С праздником, друзья! До новых праздничных встреч!